1, 2, 2, 2. Sí. ¿Se escucha ahí? Ah, está perfecto, ahí sí, sí. Y la guitarra no se escucha, ¿no? No, porque todavía no encienden. Bueno, muy buenas tardes. Agradecido a los compañeros y compañeras que han hecho posible de que yo esté acá. Es realmente un momento de felicidad estar en un nacimiento de espacios de resistencia, de memoria, de encuentro, de poder fraternizar, de conocer la historia, de conocerme. Voy a cantar algunas canciones que tienen que ver con de mi autoría y algunas que no son, por supuesto, de mi autoría. Y espero que a ustedes les gusten, ¿ya? Vestidito rojo, zapatitos blancos, calcetas de lana, ya de algunos años, ojitos de pena, carita rosada, la luz encendida, abriendo ventanas. Debemos pasar todas las mañanas con un niño a cuesta. Parece su mamá y golpeando puertas, que aunque algunos sabrán, gentes que te miran tras de las ventanas. Tu bolsa de magia y entre algunos trapos me has dejado ver el pan por pedazos. Suena una sirena, ya es media mañana, la ciudad rutina que no tiene alma. Te vas caminando por ahí despacito, soñando en el mundo que habrá para tu hijo, y de tanto andar de puertas cerradas, la luz encendida queda la esperanza. Tu bolsa de magia y entre algunos trapos te has dejado ver el pan por pedazos. Suena una sirena, ya es media mañana, la ciudad rutina que no tiene alma. Esa es una canción que escribí por allá en el año 1980. Tenía un poquito menos de edad que ahora. Tenía más pelo. Se va el Gonzalo. Gonzalo, siempre. Siempre es grato verte. ¿Les gusta esta canción? Yo hoy día no la puedo cantar, pero la vamos a cantar. Voy a hacer un cigarrito, ¿acaso tengo tabaco? Si no tengo de dónde saco, lo más cierto es que no vi allá.
me caliento la cara con el cigarro encendido. Ay, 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 me querí, ay, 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 me querí, ay, ay, ay. Cuando amanezco con frío, prendo un cigarro. Ay, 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 me querí, ay, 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 me querí, ay, ay, ay. Canciones de amor que, como decía la compañera en el inicio de este espacio, el amor en sus distintas formas, el amor comprometido, el amor romántico. ¿Cuál es ese? Y el amor a nuestra especie, ¿cierto? Y a todas las especies, y a la vida, y a todas las formas de vida. Y ese es el amor que ha inspirado a los hombres que han asumido las banderas de la libertad y la dignidad. Ese es el amor. Eso. Continúo con una canción que hice justamente a dos seres que se amaron y hoy son parte de las estrellas en el firmamento. Y un clavel viajando a la eternidad, el murmullo del agua no ha logrado acallar el espanto y la traición, la vida, el compromiso, la rebeldía y el amor es amar, el murmullo del agua ha logrado acallar las desigualdades que te buscaban cambiar con afán de justicia ante la brutalidad, encendiendo en los sueños la rebelión popular, la rebeldía y el amor es amar, la rebeldía y el amor de amantes es amar, la rebeldía y el amor de brillistas es amar. El espanto y la traición, la vida, el compromiso, tanto que triste sale cuando se habla del honor, desde el 21 al 27 del 10º mes, amaneceres y noches malditas, fue en primavera del 88 en el Tinguiririca, la rebeldía y el amor es amar, la rebeldía y el amor de amantes es amar, la rebeldía y el amor de rodillistas es amar, la rebeldía y el amor de compañeros caminantes, Tamara y José Miguel triunfantes, por amor.
al último escolta, por su compromiso, y a todos los que están aquí, que también son parte de una tradición histórica de lucha, nosotros los mestizos, ¿cierto? Nuestros hermanos mapuche y todos los pueblos ancestrales en lucha, el único camino que parece ser es la unidad de todas las luchas y bajo todas las formas de lucha. Y voy a hacer esta canción que no la tenía dentro de lo que pensaba compartir hoy día, pero a uno de los más grandes pensadores, coherentes, consecuentes, y nuestro presidente, nuestro último presidente, porque por lo menos yo en lo personal no he tenido más presidentes. Ya no sopla el viento arriba, abajo de la cordillera, porque el viento es frío arriba y el bajando se calienta, asolazando en Santiago, calentando las trincheras, va su caso en la moneda. Canción de huesos chilenos, de lo profundo de adentro, canción para los valientes, que la cante Víctor Jara, una canción de Violeta, para el compañero Allende. La montaña quedó muda por la mitad. No canta Pablo Neruda los versos del general, porque era mucho poeta para ver morir su pueblo y sobrevivir al hecho. Deme un fusil, compañero, que me duele la garganta, porque sé que para más luego no servirán las guitarras. Ya no sopla el viento arriba, abajo de la cordillera, porque el viento es frío arriba y el bajando se calienta, asolazando en Santiago, calentando las trincheras, va su caso en la moneda. Y llegará el día en que nuestro continente hable con voz de pueblo unido. Allende, Allende, Allende. Para ir terminando y no aburrirlos, Víctor Jara, un ejemplo tan tremendo para nosotros los que venimos después, en esta senda, en este hilo invisible del canto con compromiso. Y a él también lo movía el amor, y hizo esta canción para su amada John. Dice así. Paloma, quiero contarte que estoy solo, que te quiero. Paloma, quiero contarte que estoy solo, que te quiero, que la vida se me acaba porque te tengo tan lejos. Palomita, verte quiero. Lloro con
con cada recuerdo, a pesar que me contengo. Lloro con cada recuerdo, a pesar que me contengo. Lloro con rabia pa' afuera, pero muy hondo pa' dentro. Palomita verde quiero. Como tronco de nogal, como la piedra del cerro. Como tronco de nogal, como la piedra del cerro. El hombre puede ser hombre cuando camina derecho. Palomita verde quiero. Como quitarme del alma lo que me dejaron negro. Como quitarme del alma lo que me dejaron negro. Siempre estar vuelto hacia afuera para cuidarse por dentro. Palomita verde quiero. Te recuerda más la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. La sonrisa ancha, no importaba nada, ibas a encontrarte con él, con él, con él, con él, con él. Son 5 minutos, la vida es eterna en 5 minutos. Suena la sirena, de vuelta al trabajo, y tú caminando, me iluminas todo. Los 5 minutos te hacen florecer. Te recuerda Marta, la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. Te recuerda Marta, la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. La sonrisa ancha, la lluvia en el pelo, no importaba nada, ibas a encontrarte con él, con él, con él, con él, con él, que partió la sierra, que nunca hizo daño, que partió la sierra, y en 5 minutos quedó destrozado. Suena la sirena, de vuelta al trabajo, muchos no volvieron, tampoco Manuel. Te recuerda Marta,
la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. Bueno, para terminar ya y terminando, ¿sí? De Patricio Mann, una canción, espero que les pueda gustar para que el espíritu quede más arriba. Siempre es bueno que el espíritu esté fortalecido y no perder la esperanza, trabajar por la unidad, trabajar en el territorio, con las personas del territorio y desde ahí ir levantando, ¿cierto?, estas agendas que nos permitan avanzar, mover un poco hacia el mundo que queremos construir. Porque hoy día ya nadie habla del socialismo, es como una idea del pasado y sin embargo es la opción que tiene la humanidad. Porque el capitalismo, todos sabemos que no es lo que va a permitir que las especies, los seres humanos, la vida continúe. Y esta canción entonces de Patricio Mann, que él escribe a un hombre que también ha sido una luz en la lucha y también un ejemplo de coherencia, nuestro comandante Ernesto Che Guevara. Como la sombra de la sombra hacia la selva se adentró, ya senderos caminó con el fusil y la razón. Entre las lianas reposó, sobre las víboras cruzó, de clara pólvora vistió, a los pastores desplegó, buscando fuerzas para guiar la libertad agonizante. Y así fue que un día cayó en la sierra el claro comandante. Su nombre ardió como un pajar y la ceniza se esparció. Un viento fiero la tomó, por los caminos la llevó. Y en cada sitio de la tierra donde por él veló un pastor, donde un obrero le leyó, un estudiante le escuchó, un campesino le siguió, creció el silencio ante su nombre. Y así es que vuelve a combatir el cielo, la lucha de los hombres. Él es tal vez un muerto más, pero su rayo delumbró cuando la ráfaga cortó su sangre en dos lagos iguales. El mes de octubre se trizó como un volcán, un vidrio azul, la inquieta América escondió su fría furia de metal, y de la sierra al litoral abrió el dolor su flor amarga. Y era un asombro su final, es la batalla que se alarga.